Ndabifuriza kugira umugoroba mwiza. Inyeshyamba za M23 zongeye guhura n'uruva gusenya. FDNB ibakubise umushibuka wa kabutindi, ibatega mbushi, irangije ibatikizamo abatari bakeya. Ni nyuma yo kwihereza imihanda n'ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bava muri Bukavu berekeza mu bice bya Sange na Ruvungi. Iby'iyo nkuru ndaje tubigarukeho, ariko kandi nanone havutse bombori, ntabwo ibintu biri gusobanuka neza. Hirya y'ibirindiro ibyago byageze kwa Corneille Nangaa, yaba ari inkuru y'uko azasoni kandi cyangwa ni amakimbirane ari mu biro bye, aho uwari Directeur de Cabinet we ubu ngubu bivugwa yuko yamaze gufungwa muri gereza n'izi nyeshyamba zo bwazo arizo zamwifungiye. Iby'iyo nkuru nabyo ndaje tubigarukeho mu buryo burambuye cyane. Ariko kandi nanone ndagaruka kuri iyi nkuru aho Kigali yamanitse amaboko, amateka mashya akaba yiyanditse i Washington. Iyi ni inkuru imbahaye ikaze cyane kuri mwe mwese mugiye kubana natwe muri uyu mugoroba, mbifuriza kugubwa neza no kugira umugoroba mwiza wa tariki ya 19. Nk'uko bisanzwe rero, reka mbabwire ngo namwe muze kudusigira ibitekerezo byanyu muciye muri commentaire, mwanadutera inkunga yanyu y'uyu mugoroba tukabagirira amahirwe, mukora like, mukora share, ibintu bikagenda neza. Hirya y'ibirindiro ibyago byageze kwa Corneille Nangaa, yaba ari inkuru y'uko azasoni cyangwa ni amakimbirane y'imbere mu nzu mu biro bye. Iki ni ikibazo cyo kwibaza, ni nyuma y'uko amakuru akomeje gucicikana ndetse yemejwe n'abanyamakuru, cyane cyane umunyamakuru w'ubushishozi uzwi nka Pero Luwala aravuga ko mu ihuriro ry'inyeshyamba za M23 Yannick Chisola, umugabo wari wungirije Corneille Nangaa nk'umuyobozi w'ibiro bye cyangwa ibizwi nka Directeur de Cabinet, yakuwe ku ntebe ye igitaraganya, ndetse amakuru avuga ko ubu ngubu afungiwe mu nzu y'imbohe. Icyaha cyaba kimukubise hasi ni ikihe rero? Ntabwo ari politike, ahubwo ni ibyo barimo baravuga yuko ari imyitwarire idahwitse ngo n'urukozasoni. Amakuru aturuka mu mizi y'iri huriro rero aravuga ko Chisola akurikiranyweho kugerageza gufata ku ngufu umugore femme de ménage witwa Solange. Yashatse kumukoresha imibonano mpuzabitsina ku ngufu mu biro bye, mu gihe uyu mugore yari mu kazi ke k'iki. Ndabona hano akazi ntari kukabona neza. Ayo namwe mu makuru ariko akomeje gusohoka. Ubu rero hano hari kwibazwa ngo uyu mugabo aherereye hehe. Amakuru aravuga ko hashize iminsi 2 uyu mugabo ari mu gihome nyuma y'amabwiriza yatanzwe n'ubuyobozi bukuru bw'izi nyeshyamba. Biravugwa ko uyu muryango washakaga kwerekana ko utihanganira imyitwarire nk'iyo, nubwo abasesenguzi bibaza niba hataba hari n'izindi mpamvu zihishe inyuma y'uko gukurwa ku ntebe k'uyu muntu wari ukomeye kandi wari umwe mu bavuga rikijyana. Ese iri yaba ari ryo herezo rya Yannick Chisola muri izi nyeshyamba cyangwa ni agateganyo? Iyi ni inkuru igiye hanze, ngira ngo nta nubwo iramara hanze isaha igiye hanze, ariko aya makuru yo yamaze gushyirwa ku karubanda. Ariko igitangaje ni uburyo nyine niba banashatse kubigaragaza bagerageje kugira ngo berekane yuko batihanganira ibyaha, nyamara hirya yabo tugenda tubona amavideo n'amaraporo y'imiryango itandukanye. Nkuko nari natangiye mbibabwira rero, nareka ngaruke kuri uyu mushibuka ndetse na ambiscade ikomeye cyane. Agakuru k'inkubiri Nyangezi rero, ibintu bikomeje gukaza umurego mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho amakuru ashyushye aturuka mu gace ka Nyangezi avuga ko umutwe w'inyeshyamba za M23 waguye mu gatego umushibuka karabutaka w'ingabo z'u Burundi. Inyeshyamba zanyagiwe n'isasu, ibintu biragenda birayuba, urugamba ruraca ibintu. Uburyohe bwo gukunda igihugu burimo buragenda bugotagota zino nyeshyamba, aho Wazalendo yarahiye igaritsira. Amakuru agezwaho aturutse mu gace ka Nyangezi aravuga ko habaye imirwano ikomeye cyane, aho inyeshyamba zaguye mu mutego w'ingabo z'igihugu ndetse n'abafatanyabikorwa bazo ba Wazalendo. Aya makuru akomeza avuga ko hasigaye imirambo myinshi ku rugamba ku ruhande rw'izi nyeshyamba, mu gihe imyiteguro ikaze ikomeje kugaragara. Iby'ingenzi birimo kubera kuri uru rugamba rero, haravugwa yuko habayeho ambiscade. Hari amakuru avuga ko inyeshyamba zagushijwe mu mutego uremereye, ibi bikaba byatumye zihasiga agatwe mu buryo bukomeye cyane. Amakuru avuga yuko ramforo y'incamugongo
yamanutse imanuwe n'izi nyeshyamba za M23 yerekeza ahazwi nka Ruvungi ndetse na Sange. Nk'uko amakuru akomeza kwisukiranya no kwerekeza hano, bivugwa yuko izi nyeshyamba zaturutse mu bice bya Bukavu, mu gihe ingabo z'igihugu nazo zari maso zitegereje uwo ari we wese wahirahira amanuka muri iki gice. Muri iyi agisi, ubutumwa bwacishijwe ku mbuga nkoranyambaga mu majwi n'inyandiko bikomeje gucicikana. Abashyigikiye igihugu baragira bati igihugu ntikijya kibabarira abagambanyi na rimwe. Intsinzi cyangwa se ni umurego w'intambara ugomba kuzarangiza ibintu. Uyu muvuduko mushya w'imirwano inyangezi uje mu gihe umutwe utandukanye ukomeje guhangana n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wa M23 waturukaga mu bice bya Bukavu ushaka gukomeza umusada wabo ndetse n'imirwano ngo usatire Uvira, ariko biza kurangira bitabahiriye. Amakuru akagaragaza yuko hano muri Nyangezi ingabo z'u Burundi ndetse n'abafatanyabikorwa bazo ba FARDC na Wazalendo bari maso biteguye. Aya makuru ngira ngo nayabagejejeho kare mbabwira yuko izi modoka zamanutse ahagana ku isaha y'isayine n'iminota 45 zivuye muri Bukavu zigaca ahazwi nka kuri Essence. Ntibyaje kurangirira aho ngaho, rero murumva yuko ibintu bitaje koroha. Hari ikindi kibazo gikomeye cyane aho Kigali yamanitse amaboko. Amateka mashya yiyanditse Washington. Ese ubu nibwo bwaba bubaye ubwa mbere u Rwanda rwaba rwiteguye kuva muri Kongo, rwemeye koko nta mushyikirano wundi uzasabwa kuba rwakwinjira cyangwa rwasohoka ahantu. Tariki ya 17 n'iya 18 Werurwe igiye kwandika mu bitabo by'amateka nk'intangiriro y'isura nshya y'akarere k'ibiyaga bigari. Mu biganiro byahuje impande zombi, Washington ku bufatanye n'amahanga ya leta by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika, u Rwanda rwiyemeje gukura ingabo n'ibikoresho byarwo byose ku butaka bwa Kongo. Igitangaje kurusha ibindi ni uko ubu bwa mbere Kigali yemeye ibyo Kinshasa yasabaga kuva kera, kuhava nta kondisiyo, nta n'ubwiru cyangwa andi mabanga agiyeho. Iby'ingenzi rero by'ingenzi bikubiye muri aya masezerano y'amateka bikavuga yuko harimo gukurayo ibikoresho, ingabo n'ibikoresho bya gisirikare by'u Rwanda bigomba kuva mu bice byumvikanyweho, bikaba bifatwa nko kubahiriza ubusugire bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni intsinzi ya politiki rero, aho abasesenguzi bavuga ko kuba u Rwanda rushobora kuva muri Kongo ari nko kwemera amakosa ku ruhande rwa Kigali ndetse no kwemera ko uburyo bwo gukemura ibibazo binyuze mu ntambara butagishoboka. Bityo inshingano za Kinshasa nayo yiyemeje gukaza umurego mu kurwanya FDLR mu buryo bugenzuwe cyane, ari nako irengera abaturage b'abasivile. Kongo n'umuyobozi mu rugo rwayo. Nk'uko umunyamakuru yaje kubivuga, aya masezerano ya Washington asize ubutumwa bukomeye. Ubusugire bwa Kongo ntibukiri ibintu byo kujyaho impaka. Ibi bivuze ko umwanzi cyangwa inshuti uwo ari we wese mu karere agomba kumenya ko ari nyir'urugo Kongo, nta wundi ubu bisabwa. Ubu si ukubura ingufu mu bya gisirikare gusa, ahubwo n'iherezo ry'ibihe byo kwitwaza umutekano kugira ngo ugume ku butaka bw'undi. Ese uyu mwanzuro ugiye guhindura iki ku rugamba ruri kubera mu burasirazuba bwa Kongo muri iki gihe? Waba wifuza ko haba handi mahane mu gihe u Rwanda rwaramuka rutemeye kubahiriza ibyo rwasinyiye?